Pung kaham jatono hingke ramsako taisani video o hingke iko ani khum naidi iko sunflower korma naidi iko tabo khe ang iko tamkhaina nai hingke iko ani pudina naidi iko tabo ang pudina khornai hapse hamliya ang nogo kringge tui rok rwjak yangai ge ko nogo hai tui kisa rwjagui kisa hamjaka hingke ang pudina khori tongo tabuk tamni hingke aske satung tungmani lemon juice nungnani hingke lemon juice o ang kisa pudina rui rwnai hingke tabuk khe ang pudina iko suwui tongo hingke iko tabuk khe ang lemon juice khai nungnani satung tungmani marung suka hingke ang iko lemon juice khai paikha hingke ang tabuk nungsinai tabuk khe ang awan seri tongo awan chana musungma haing tongo hinui hingke awan surukjak bo mai bono songnai si hinui tei kisa sa tongmani ang seri rwbainai hinui iko ang tabo awan seri tongmani sabo awan chana musung naidi iko ang awan sermani iko duita seri paikha sab chanani phaiyan nogo hingke awan masanai hingke iko kwbangma seri paikha ang awan naidi iko khokna musung tongbaikha awan chana khe ani nogo dati phaibai di hingke tinin bagi video songnong sinai next video tei samarainai।